Pergi mengaji dari rumah ke pasar Minggu. Bang, kalau jadi pejabat kudu tepatin janji. Kesian bang, rakyat udah lama menunggu. Oh, abang dengar kagak apa kata Jawara? Bang, asal abang tahu bang ya. Apa itu bang? Nih di sini kebanyakan kan ibu-ibu bang. Betul bang. Ibu-ibu pengen banget tahu nih bang, pemimpinnya yang ganteng. Oh gitu Kalau bang. Sekarang kan ibu-ibu zaman now pengen banget selfie. Betul bang. Tapi bang, ini saya mau kasih tahu nih bang ya. Iya, Bang. Kita bangga punya pemimpin seperti ini. Iya. Naik kereta duduk di gerbong dari Pluit sampai Bekasi. Nih Pak Gubernur kita orangnya nggak sombong. Lagi nguting duit orang lewat dia kasih. Dikasih duit bang. Orang lewat bang dikasih. Itu dikasih duit bang. Iya, orang lewat bang dia kasih. Kasih lewat doang, kira kasih duit. Bang, ini ngomong-ngomong, yang di samping abang siapa berdua? Abang nggak tahu ini siapa bang? Lah kalau saya tahu bang, kagak nanya sama abang. Aduh. Bang, ini jawaranya Pak Anies bang. Nah, ini jawara yang paling setia. Di muara ada buaya, buaya diikat biar kagak lari. Ini jawara paling setia. Sebentar lagi mau diangkat jadi pegawai negeri. Bukan main. Sekarang jawara udah mau diangkat jadi PNS bang. Wah betul bang. Bukan main. Besok lu jadi jawara aja. Alhamdulillah PNS. Apa? Lah kan dia diangkat jadi pegawai negeri. Diangkat doang, tahu jatuhin. Bang, kalau mau dijadi pegawai negeri itu ngapain bawa-bawa kebo? Lah bang, bang, namanya juga jawara bang. Lewat Jawa, lewat muara jalannya belok. Ini betis belepatan lumpur. Lah Jawa, kudu bohong. Yang kemarin ketabrak. Sekarang gini aja bang. Langsung aja bang. Ya ini ada 5. Ada 5. Ketabrak jangan lagi. Cepet bang, habisin aja bang, biar panggung nih kita kuasain.